Où est-il? Dans quel espace a pu finir ton noble Atlas? Que l'on m'amène au moins une méchouille, ces nègres tout bouclés et pommadés, cheveux ou tignasse, est une aussi du petit bois, ou plutôt officime, forêt de châtaignier qu'il possédait là, en son pubis divin. D'abord, sous mon tarin, je veux me les coller pour sentir encore le parfum de toutes les autres colognes et colonias que toujours ils portassent, et avec elles toute la saveur de sa batailleuse sueur et celle, toutes des piliers d'or, des toutes dernières petites gouttes de sa puissance. Il n'est pas dit que, prise par l'angoisse, je me décide à ouvrir ma tigresque gueulasse, et que cette méchouille, même ces deux méchouilles deux, à mes lèvres égyptiesques, je les porta, cette engloutasse. Oh, tellement, oui, tellement de fois, moi, je m'exécutais de son vivant, l'ignorant des fleurs de sas, à tel point qu'il me semblait que moi, je m'en gavasse. Puis les cheveux du roi de Rome, ou bien de Padane, oh, celle-là là d'en basse, moi je descendais et je descendasse. Les oreilles étaient l'endroit où je me frottasse, et même où je bavauchasse, tout en m'employant de mon muscle lingual à retirer dehors la châssis qui, dedans, comme dans le nid, des hirondelles et hirondeaux, depuis le dernier nettoiement, s'accumulassent. Les oreilles de mon grand Tonias étaient pareilles aux pêches qu'au soleil d'Égypte et du col de Craie on faisait sécher et rassécher, que je mangeais toujours à la noélique agape, après le panettone et que faisait le boulanger là-bas, est aussi à la gape de Saint-Stéphanas et du final Saint-Sylvestre. Et toc, spectateur. Là, maintenant, ça suffit. Stamporiment nas auquel tu t'attendasses. Cela arrivait aussi avec les autres fruitas. Et avec le nougat que Charmian de Crémone m'apportasse, oh, les nougats, et même les nougatines, j'accrochais au sapin rempli d'étoiles, de babioles et babiolines. Oh. Et qu'est-ce que j'éprouvais? Oh, citadin, ici présent et citadine, quand puis les oreilles, avec une léopardesque passion, au centre je me plaçais, et de trous de nez, moi, de ma salive, je mouillais, ramouillais tout autant que la pointe, ou bien pointasse du grand organe olfactif, semblable à une autre parallèle et similace. Cette autre, en vérité, plus humida, cette molasse, jusqu'à ce qu'une léonine érection, dure comme le fer, n'en fasse élévation. Donc, la méchouille, on me la porte ou bien, avec une traîtresse ardeur, on me la nie à moi, à présent, est encore.
Je te parle à toi. Oh, jeune homme, qui descend du haut de Cimène et Magrelias, où se trouve, je crois, la pyramide aztèque de Khéopsas. À moins que, chargé de cette corvée, tu ne te sois révélé si tendre et si moelleux que, une fois, arrivé à la morgue d'Erba et d'Incino, le cadavre, tu retournas. Ces fesses, voilà que tu les écartas, et à l'aide de cisailles, lors de ces quelques poilasses du trou excrémentiel, tu détachas. Qu'as-tu pu dire? D'ailleurs, qu'as-tu pu croire? Oh, je le sais trop, je le sais trop. Le cul de tout cadavre, tout as, même si de son vivant le propriétaire avait été infiniment constipace, il se retrouve défuntement perdant du sang, du jus et la dernière merdasse, comme s'il eût été pris d'irrésistibles post-mortem diarrhéas. Mais alors, et enfin, ô gamin, qu'as-tu amené là dans ton petit couffin, en entière couverte sauvage? Oh oui, je le vois bien, presque automnal feuillage et de feuillasse. Il tremble sur celle-là, de la pisse des anges, une giclée, ou bien plutôt giclette. Disons, pour conclure et rimer en poésie sublime et habile, rosée, et ainsi soit-il. Non, non, le panier pas encore. Gamin, tu n'y dois point toucher. Même pour ouvrir l'osier, il faudra mariner ou même marronner. Laissons donc plutôt la grande corbeille au pied de mon trônasse et rentre chez toi, ou bien plutôt chez toi seul. Mais d'abord, qu'il fasse selon l'usage de la révérence, puisque la fatale dame lasniguaise à geindre et lamenter sur l'heure commence. Oh non, non, je m'égare encore. Oh, quelle idiotie béante! Avant que du palais royal il ne sortasse, selon la partition scripturale, il me doit accorder encore un peu d'attention, ce bellissime garçon, ou garçonné, tendre, plutôt tendronné, et minouché, et sexuellique par-dessus le marché, qu'en tant qu'icône du porno. Oh, on devrait t'aduler, oh, si toi et moi. Nous étions enfermés dans ma toute privée chambre à coucher. Et pourtant, même ainsi, j'entends face au spectateur. Je te regarde, ma petite fleur. Te rends-tu compte, toi? Je te regarde à toute heure. Je te re-regarde tellement tu es bellissime, toi. Oh, mon petit fan, que si je ne portais pas le deuil d'un seul bond, d'un seul mouvement, les doigts là-dessous dans ta braguette, voilà, déjà je t'aurais mis. Il se sauve. Et pourquoi? Qu'est-ce qu'il croyait? Que vraiment je l'aurais fait? C'était simplement parce que, en grande régine telle que je suis, de l'art théâtral et oratoire avec mes gestes à l'auditoire, je voulais démontrer comment Cléopâtra, s'étant jeune, irrésistiblement, elle savait fasciner et capturer les cœurs, les foies, les abats et todos quantos, et même la rate tout éclatée. De plus, ce cher serviteur
sans même y avoir touché, son zizi là-dessous, n'aurait-il pas commencé déjà à bien bander? Ô grande bandaison, ô grande des slips et des caleçons élévation, ô grande membration, tous les empereurs et tous les rois, tous bandés pour moi. Les capitaines les plus célèbres et les plus décorés, bandés pour moi. Les banquiers, les financiers, les managers, bandés pour moi. Et même, mouillés pour moi quelques gouinasses, désormais tellement vieillasses qu'elles ne savent même plus que faire de leur vulvas. Ils bandaient par devant et puis même par derrière. Parce que, comme le disait Antoine jusqu'à avant-hier, l'amour complet, non, il ne l'est pas. Ni l'on peut dire que tel il soit, si d'abord il ne fait pas bander, puis venir l'entière humaine anatomie. Les recrues et les soldats bandaient pour moi, et même bandaient pour moi les affamés. Mais, afin qu'ils puissent durer, d'abord il fallait bien un bon fromage frais leur faire manger, et des litres de sang leur faire bien picoler. Il n'y avait point alors le système de perfusion que dans les veines on peut enfiler le sang. Alors, on ne pouvait qu'en direct l'ingurgiter. Mais, or, j'en ai trop dit pour qu'il porte le deuil. Et lui, il a trop écouté. En tout cas, suffisamment assez pour pouvoir, à la fin, faire ce machin-là, aller de haut en bas, étant cela giclé. Et toutefois, dites-moi pourquoi j'avais d'abord sur la porte d'or arrêté là son pas. Or voilà, dans l'extrême veuvageuse confusion, je me souviens, oui, je me souviens, mon cher voyou, ou alors mon furieux tourlourou, ou alors mon délicat piou-piou, ou mon piou-piou fou, ou surtout piou-fou. Je voulais, voilà te demander si la petite méchouille là, tu l'as bien mise dans le panier de raisins et de figues, aux fleurs de figues, et l'autre méchouille, ou plutôt grosse méchouillasse. Admettant que sur le cadavre royal, tu aies pu réaliser sans outrage le second et rectal kidnappage. Il sourit. En biais? Non, bien plus, bien pire, je le vois. Oui, voilà toi, je te vois rire, oui, rire vampire, et même ricaner, et d'une Régine en viduité et tourmentée, d'une Régine que voilà de douleur pour toujours écartelée. Donc il me semble que je suis non plus la sublime Cléopâtre, mais une génisse, ou une grosse vache, bonne seulement à être traînée sur la départementale et à tous les camionneurs, l'un après l'autre, servir de grosses putasses. Ici, je n'ai plus. Ne le voyez-vous pas? Ne le sentez-vous pas? Ni ici, je n'aurais pu jamais mon phallique oiseau divin et batailleur, le roi de tous les palais, de tous les grands châteaux, et ceci seulement est la raison de mon célébrissime et musical sotro, ou bien rondeau, ou bien mazurka. Jamais, plus jamais je ne l'aurai. Jamais, plus jamais dans mes bras je ne le tiendrai. Et comment vivre? Comment je le pourrai? Et comment, avec cela, gouverner et en régime, commander, légiférer et régner sur toute la grande terre de l'Égypte assyrienne et nationale? Contemplez-la, vous aussi d'en bas, cette terre qui est à moi, comme
Depuis le trône, nous la contemplons pour l'ultime fois, en majestueuse réunion. Nous, ici, nous. Contemplez-la se déployer et en escaliers et en féconds escarpements monter, voilà, encore plus haut. Oh, c'est un verdoiement magnifique de forêt et de culture, du sable et du désert. Tu parles. Ici, ce sont des émeraudes. Ici, ce n'est pas du maïs, mais de l'or et des topazes. Non, des tomates, mais des rubis. Et nos montagnes ont des cirrus bleu pâle pour pipi. Du moins, avant qu'au coucher du soleil, ils ne deviennent rouges comme le sang de mon roi, à présent que là derrière, il s'est tout entier par terre déversé. Oh monde, monde perfide. Oui, je le répète, perfide. Même si l'expression me semble, ou je me trompe encore, plutôt baroque ou rococo, alors que moi, sans bride, j'aurais aimé plutôt, que sais-je, une expression plutôt, voilà, salace et bien friande, qui dirait comme cela: la lande, regardez le ciel immense lande, dans cette heure vespérale et funéraire, alors que s'est fissurée de Rome la couronne fortifiée, heure à laquelle, comme par tâche, le sang coule, verse, se déverse et tombe, comme cela m'arrivait si subitement quand survenaient mes rituelles menstruations. Non, ce ne sont pas de poétiques façons. Ce sont les réelles bâtardes situations de l'univers, à l'heure où celui-ci gît, privé de son léopard. Et moi, me voilà là. Toute, moi, en moigearde, je me fais tison, je deviens feu, fournaise, pour honorer mon gros bâton. Et ainsi, tout désespéré, je m'égosille. Et rien d'autre que la mort, les cercueils, les cymbalums d'ossements et les couronnes funéraires. Oui, voilà. Dans mon esprit, je n'ose regarder maintenant. Oh, Tonius, c'était bien moi, ta rose. Maintenant, alors manger les pissenlits par la racine, la langue hors de la bouche, chameau pour les champs et babines, la pupille toute révulsée. Regardez là, de bas en haut ma région, ou même mon royaume à moi, que je lui aurais donné à lui, oui, à mon oiseau de Junon. Et puis, oh oui, le voici, son fameux, mais aussi infâme Lacus, le Segrin, hélas, bien noir destin. Parlant du lac, j'ai désigné le lieu même de notre grand festin. Oh oui, quand? Oui, quand? Gaillard et vainqueur dans les jours des estivales chaleurs, Antoine y glissait en grand surfeur. Archange nouveau qui semblait flotter à son heure, archange, pan ou un autre bien plus méridional oiseau. Et
l'enflammer, le désir plus furieux, et même ensemble et tous les deux, nous trouvions un plaisir fougueux, à nous baigner sans plus nos slips, ni même topless. Peut-être que le grand Jupiter, dans la nuit des temps, avait su nous faire. Oh, que représentait-elle? Oh, que furent-elles, ces vagues, ces grinelles? Oui, oui, ces vagues. Et ces rivages, au bord desquels, aidés par les servants et par mesdames de compagnie et damoiselles, tout en pratiquant un strip quasiment, nous nous déshabillions complètement. Et puis, comment pourrais-je dire, quand l'hiver arrivait, et le lac ici déployait tout gelé, Antoine y pratiquait le patinage d'art. Tel un papillon, voilà qu'il m'apparaissait. Il tournoyait, oui, voilà, il tournoyait de la broderie, dessus la dure blancheur, et même de la dentelle il y faisait. Il tournoyait, oh je le vois encore, il tournoyait, il retournoyait, et moi, comme une famélique butterfly, sur le rivage je l'attendais en peau de renard, voilà, tout en pelage. J'avais alors les cheveux clairs, presque, voilà, un blond méchage. Mais lui, mon Pickerton à moi, n'était pas comme l'autre. Lui, il revenait, et à chaque tournant, ou bien à chaque virage, d'un érotique message, il me faisait le don et même l'hommage. Poursuivons donc à dessiner de mon royaume la grande topographie. Après Longon, Kants vous apparaît à brève distance, où l'on fabrique une liqueur qui envoyait au 7e ciel. Au point qu'Antoine, quand l'âme chavirait, il me la retirait après avoir longuement forniqué. Il me disait: mais alors, chérie, la Vespette, tu me la sers, oui ou non? Et puis, après Kant, une fois assaut laissé, si votre cœur n'est pas déjà lassé, continuez toujours en montée, et peu à peu, nous arrivons ici, où tous nous nous trouvons, vous, révérés spectateurs, et moi, Régine chienne, ou bien monture, si encore nous nous trouvons. Qu'est-ce que vous dites? Que nous nous trouvons là où jadis nous étions, jadis, j'entends, avant la chute tonitruante de l'antonienne couronne et de la descente piquée en bas depuis le mont Boleton du superbissime Faucon. Vraiment, vous dites que celle que j'endure s'appelle encore une existence. Si vous le dites, et que cela vous semble un postulat, alors, faut-il crier amour? Faut-il crier horreur? Amour. Oui, amour et horreur et amour. Puis, peu à peu, ou plutôt avec une couleuvre dans la gorge, mais en allant déjà vers un bien lyrique endroit, j'ajouterai cela. Amour. Oui, amour. Amour est ma bamboula. Amour qui a nul objet d'horreur, d'avoir horreur ne pardonne. J'ai pris goût pour ce Romain, si entièrement, j'ai pris pour lui grand mouillement, que comme vous voyez, bien que mort, archi-mort et assommé, Lagon il n'a point encore abandonné,
Mais il reste là derrière pour être nouvellement embrassé, caressé, aimé, être re-aimé. Il n'est qu'amour, mon hymne à moi. Amour de tous les êtres aimés, amour de tous les grands, baisers, baisants et baiseurs, amour de ceux qui, dans la copulation, sont colonels, princes, sieurs, ou bien grand-duc et roi de l'éjaculation. Pardonne-la de ton amour tout entier. Pardonne-la sans horreur. Pardonne-la de tout ton gros bâton. L'heure de te suivre est rivée, oh mon gros pavillon. Pour toi, voilà, j'ai perdu ma couronne tout entière, et pour toi, j'ai aussi perdu le titre de régine du Nil et du mont Boleton. Écoute, c'est Saint Alexandre avec son bourdon. Il sonne, le con, il sonne, et s'en va le grand cochon, avec son marteau qui est comme un clito, sans plus le petit agneau. Elle sonne la cloche, elle sonne. Il semblerait qu'elle pleure le jour que le soir emprisonne, qui encore insatisfait, profond dans la nuit, peu à peu il se détruit et s'empoisonne. Omnes est aussi omnibus et omniboribus, c'est-à-dire les innombrables, les plus précieux prédécesseurs, le grand Antoine, de son amour tout entier, les en lui tous absorbés, même les en lui absorbis, et tous. Voilà, il les a en lui fléchis et détruits. Oh, seul, comme un ver, il m'a laissé ici. Oh, la snigue éventrée, ma ville, je te vois. Encore je te vois, je te touche, voilà, je t'explore, presque avec nostalgie et fureur. Voilà, je te lèche, je te relèche, je te dévore et je te redévore. Oh, oh, maudite sois-tu, puisque je suis déjà maudite moi-même. Pourquoi? Dis-moi, l'auteur, pourquoi, ce soir encore, fais-tu renaître à moi une si belle peinture de ma ville sans vermoulure? Tu ne savais donc pas que la régine doit passer à sépulture? Et que dans la dernière, finale cassure, comme une nouvelle Gomorre, même la capitale de mon royaume doit lâcher, tomber, précipiter et se faire ruinure totale et même nullité à l'intérieur de l'écriture. Oh, mes aventures! Oui, oui, mes aventures! Oh, de cela, là je suis sûr que tout doit exhaler, que tout doit crever, et qu'entièrement tout ne sera que nullité, mais même merdité. Mon nez à moi,
Un bec de corbeau, il me semble qu'il est devenu. Et les ongles, longuissimes, vernis pivoine et grenadier, sont aussi dégoûtants que ceux d'un faisan. C'est dégoûtant. Ma royale rapacité de prendre, fasciner, capturer et me faire par d'innombrables yeux, voilà, admirer et transpercer. Mais que se passe-t-il? Or, là dans le panier, l'être en soi, le grand inconnu qu'à l'intérieur on a caché, voilà que lentement, il bouge. Regardez, à présent, le verdissime feuillage tout entier se soulève, puis tombe en bas, et qu'en ressort-il de là? Pourquoi pâlissez-vous? Pourquoi tremblez-vous comme ça? Et vous d'en basse, pourquoi entraînez-vous de quitter là vos places? N'en connaissez-vous pas le prix rapace? Et si vous avez été invité, peut-être en criticale fonction, ignorez-vous donc que jusqu'à la dernière diction, il vous incombe de rester, fût-ce même celle de ce soir, la pire des représentations et la plus noire. D'ailleurs, là commence la tragique stridence de mes doléances. Plus aucune musicale cadence. Le slow, le tango, le rock, le fox et même le trot, or sont devenus poussière et même crotte. C'est lui. Regardez, c'est lui qui doucement ressort et qui tout droit s'élève. Oh, c'est lui, le il que l'on demande, invoque, désire, fameux reptile, ou bien serpent du Nil. Parce qu'ainsi, mes historiens écrirent que je suis morte. Toute de gris et de pâleur regardée, me voilà fardée. Comme Turandot de givre tout entière, me voilà drapée. Fixe-la, citoyen, de Ghisalte à Régine, comme si elle était de toutes les soubrettes, la véritable capitaine et prime reine. Depuis le haut de l'énorme escalier, fabriqué pour la reine, là-haut, elle apparaît toute glacée. De grâce, comme ça va, je suis bien comme acteur. Le geste m'appartient, mais la télé en direct, voit-on des gens? Pas encore. Et à moi et à nous, que nous importe-t-il alors? C'est la télé, celle de la chaîne ininterrompue qui à présent m'élève au-dessus et me donne un audimat universel. Après toi, personne ne m'aura. Oh, mon Antoine, à moi, et mon Agora. L'auteur, pour quelle raison as-tu interdit que mon cruel cri ne commençât un peu avant l'instant de folie, quand le corporal, jamais terni de l'Antonias chéri, bien que de blessures tout recouvert, meurtri, à mes pieds, vivant encore, comme un colis postal me fut remis. Alors, oui, voilà, alors. Ô soleil, ô le beau blond,
Et ensuite, et toi aussi. Ô lune! C'est ainsi que j'aurais plus ou moins commencé, traduisant donc en direct le folio shakespearien auquel tu t'es toi aussi inspiré. J'aurais continué. Brûle, et rebrûle, soleil, la sphère et la balle dont tu es fait, et jette donc dans une terrible nuit l'Égypte de Lasnik. Oh, Tonius! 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 Allez, allez, dis-moi la vérité. Avant l'entretien en direct avec la mort, tu t'étais bien arrêté, oh mon grand cochon éporcelé. Tu t'étais bien arrêté chez Testorio, là-bas, celui de As, pour te remplir la panse et de gâteaux, te faire une cure. Je les ai vus, oui, oui, je les ai vus, et reconnus en plus, en bout et petit bout dans ton ultime tout en rougeâtre vomissure. Il y avait les beignets, ceux à la crème et ceux à la chantilly. Il y avait les mochas, les gaufres au chocolat. Il y avait les marrons avec dessus la glace et aussi les babas au rhum. Et maintenant, qui suis-je? Qui moi-même est Gossoum? Pas même une tranche de pauvre panétoune. La superbissime couronne de l'univers entier, c'est tout entière décomposée. Cette couronne est seulement bonne à être fichée au-dessus de la bière, à côté de celle toute pleine d'orchidées, qui cette inscription dorée. Sur le ruban violet, elle portasse ton inconsolable Cléopatras. Non, non, laissez-moi continuer à traduire le folio dans ma grande cérébrale encéphalie, qui est le siège de tout art et de toute poésie. Elle promène, voilà maintenant son beau derrière, sa vaste mélodie d'amour en tragédie, comme à la merci, comme en furie. La lune, oui, la lune dans le berceau est l'agonie, la lune est apoplexie, oh lune chérie. Oh, ma pauvre Diane. Et nous resterons-nous ici comme ça, dépossédés de notre roi? Ainsi, nous resterons tous émasculés de sa virile membraison. Regardez, vers quelle grandeur totale Cléopatras, dans sa propre agonie, vous emporte vous aussi. Maintenant, ici je l'exige, maintenant je le prophétise, le vocifère à tous les vents, je fais tout un moi, voilà, avec cette vocifération, et noire hantise, pour vous, pour lui, le plus grand feu, moi, ici, j'attise, même, j'aiguise.
toi aussi, calme, claire, indifférente cochonne, et 2 fois cochonne l'une. Toi, de la grande Diane au bidou astrum castrum, de ce que j'ai gouverné, maintenant que je dois rendre les clés, que me reste-t-il? Quoi? De tout ce que j'ai raflé? Quoi? De tout ce que j'ai placé et en action risquée? Quoi? De toutes les tours et les fermes voisines, de tous les remparts, les châtelets et les palais? Quoi? De ma banque grandissime, avec toutes les filiales disséminées qui fut par moi nommée caisse populaire de l'entière Valacine. Hier, oui, voilà, hier, Octavien, le scélérat vainqueur d'Antoine, a établi par un décret en référé que la banque de la Cine pacifissa aux poules romains, ou bien romains potentats. Ainsi, mon entreprise à moi, en guise de grande et fameuse œuvre financière, et de vous tous protectrices légendaires, elle a été d'un seul coup effacée et écrasée. D'ailleurs, de tous mes biens à moi, d'un coup, n'ai-je point déjà été dilapidé? Oh, que dirais-je? Des champs, des bois et des cultures, et que dirais-je des richissimes fourrures, et des manteaux d'ours, de renards, et aussi de daims et de d'anneaux, et que dire des grandes usines et des autres, plus moyennes et petitounes, et du très bouillonnant va-et-vient touristique. Je ne ferai aucune mention, moi, qui ai pu financer et fabriquer hôtels, bistrots et résidences, au point qu'Antoine me disait: si l'on avait, nous autres, à Rome, une ministre comme tu l'es, rien ne se serait transformé en un tel merdier. Oh, ne me fixe pas comme ça. Oh, petit serpent. Ou peut-être, fixe-moi encore plus sacré et infâme petit varan. Oui, beaucoup trop tu sembles semblable à lui, c'est-à-dire à mon Antonien Lingam, pareillement humide et allongeable. De la plus semblable des façons et des manières, tu dresses et redresses en entier comme un cerf la crinière. Comme j'ai du mal maintenant pour faire la rime. La poésie, elle-même, là en moi tarit ses flots. Oh, le vainqueur m'a tout pris, la pulpe, les os, et avec aussi la peau. Oh, plus jamais, Antoine chéri, jamais plus. Nous ne nous mettrons de cette façon si érotique, sans capote jamais, à incarner le chant du roi phallique. La fougue est bien finie. Oui, ici finit la noce, sexuelle et royale. Ici finit ma gloire, immense et sidérale. Là, il ne me reste nada, que dalle, qui dans sa langue à lui n'est que le nihil, et dans ma langue à moi, c'est clair, net et bien le rien. Oh non, encore loin, l'herbe sous le vent qui va et qui vient. De mort farcie et bourrée, je me change à présent en vessie piétinée. De veste de loup, je ne suis que peine putréfiée. Rien et mille de la vie ne m'est resté. Pas même une matraque de chair ne fût à mon trépas que pour une simple et très rapide petite chevauchée. Oh, infortuné! Infortuné! Antoine,
Antoine, ta Cléopâtre, toi, oui, tu l'as toute chaponnée et entièrement, voilà, oui, toi, tu l'as infibulée. Et même, si j'acceptais de continuer à faire et à aller venir mon souffle, je serais sûrement attachée comme une servante et peut-être une esclave, pour servir de légumes de garniture au cortège de César Octavien. Et ces triomphes et triomphaces, j'y serais obligée et obligeasse. Donc, moi, je, là, las, traîné par les fers, tu me vois traverser le royaume qui avait pourtant été tout à moi. Là, las, tu me vois de coups de crachats, de graillons, toutes recouvertes et défigurées. Les rives du lac Segrin, l'on veut que moi, ainsi je traverse, me faire moi, ainsi, railler pour ensuite, fangeuse et crottée. Oh, la ville des villes, voilà, devoir aborder. Oh, putain! Je me sens tout entière de poudre maquillée, de cendres laiteuses. Il me semble être devenu le dernier résidu des chutes neigeuses. Lève-toi. Lève-toi, allez, remue. Lève-toi au serpenteau. Moi, je ne peux plus arriver jusqu'à toi. Si je tente un mouvement, voilà que se divise ma colonne vertébrale. Je m'écroule rompu. Je deviens le monument au souffle ultime et mortal. As-tu compris? Maintenant, mon cher vipéro. Oh. Oh. Beau. Beau. Entre mes doigts, difficilement, moi, au grand libérateur, je te prends. Oh, comme c'est plaisant. Qu'avec tant de tendresse, à lui je m'adresse, disant: petit serpenteau, de sivenesque blason, pour te l'offrir à toi, est-il prêt mon nichon? Quand son souffle encore haleté, Antoine me disait: non, non, il me susurrait, mais même il m'implorait: donne-moi, donne-moi, ô grande régie, ta grandiloquente et mamelue assemblée de sénatrices et impératrices sans pareil. Tu sais, je l'ai toujours bien aimé, tu sais, je l'ai toujours bien traité, et pelotée en plus, et chiffonnée, et quand les branlettes espagnoles se faisaient, je l'ai même, voilà, toute couverte de ma purée. Aujourd'hui, mon nichon est seulement et tout à toi, ô serpenteau. Dépêche-toi à te transformer, ouvre ta bouche, ton perfide cœur raffiné. Dépêche-toi, oui, à te transformer de serpent en cobra royal, de manière à pomper dignement de mon lait une dernière tétée, alors que de ma langue géminée à l'intérieur de moi, tu puisses, de venin mortifère, lâcher ta dernière chiée. Comment faisait-il le chant de mort de Vanda Osiris? Non, je crois qu'il faisait comme ça. Venin,
Si tu m'appelles, je te donne mon venin, une rose de sang sur mon sein. Venin, si tu m'appelles, Tonias, m'entends-tu, toi, et toi, pour toi, là, elle chantasse, l'ex-divine de toi, Cléopatras. Vas-y, absorbe la goutte ultime et fatale du lait féminin, alors que ma mamelle absorbera de toi le lait de ton venin. Oh, hélas. Hélas, oh mon chéri, mon bien. Et le pauvre père, nous sommes restés, voilà, sans plus d'empire ni couronne. On aura beau crier, nous sommes seuls, et seulement pour dire ça clair et net qu'une haleine de givre, un brou d'un bête. Oh, Tonius, ça ne t'était pas possible d'encore un peu patienter avant de crever. Qui sait, si quelques lueurs des cieux de l'au-delà ne seraient à cette heure descendues ici-bas. De toute manière, ici, je n'ai plus rien à faire. Nunc et Saint-Père, dans ton repos je te rejoindrai. Oh, même si dans ces étranges heures de tout devoir à Octavien, ici laissé, oh malheur, je m'en sens encore la chatte me gratter. Ne partez pas. Regardez-moi mourir. Puis ensuite, si vous voulez, vous pouvez commencer à fuir. Oh, comme c'est dur. Oui, combien il est dur, non seulement de vivre, mais de crever. Oh, Tonias. Et toi, l'auteur répond. De l'immense que je fus, moi, Cléopatras, ici, dans le grand théâtre et sur la terre entière, qu'est-ce qu'il restera? Nada. Nadas. Et alors, va te faire foutre, saloperie de vie. Et oh Dieu, toi aussi, toi qui m'y as établi, c'est celui-ci, et celui-ci seulement, mon final et mortuaire testament. Et que du col de cri descendent les corbeaux, les monstres, et des enfers, les personnages les plus grands, et non, ce fil d'air, il n'est pas même du vent.